Shalom. Selamat hari Minggu, anak-anak sekolah Minggu HKBP Rawamangun. Apa kabar? Semoga sehat, sukacita selalu, semangat selalu, bergembira selalu. Anak-anakku sekolah Minggu HKBP Rawamangun, hari ini kita akan memulai pesta parheheon sekolah Minggu. Tetapi kita lakukan secara online dari rumah masing-masing, karena kita masih dalam suasana pandemi Covid. Mari kita berdoa agar Covid ini kiranya segera berlalu dari tengah-tengah kita, dari keluarga, dari gereja, dan bangsa kita. Anak-anakku sekalian, melalui pesta parheheon sekolah Minggu ini, Amang berharap agar tetap semangat, rajin-rajin bersekolah Minggu dari rumah, didampingi orang tua kita masing-masing. Juga tetap rajin dan bersemangat belajar di sekolah melalui jaringan online atau virtual. Ikuti juga pertandingan yang sangat menarik dan keren untuk anak-anak sekolah Minggu, tetapi sekali lagi tetap dengan cara online. Semoga anak-anak sekolah Minggu tetap diberkati Tuhan dan hidup Sekolah Minggu HKBP Rawamangun. Dadah. Shalom bagi kita semua. Hampir 60 apa ya? Orang dia udah punya cucu. Udah punya cucu dia dari anaknya kedua. Anaknya, cucunya itu lahirnya sama tanggal lahirnya sama dia. Selamat mengikuti parheheon sekolah Minggu HKBP Rawamangun. Kami himbau untuk orang tua, jangan sempat ada anak-anak yang ketinggalan dalam mengikuti acara ini. Mari, bagi yang di rumah, silakan ikut dalam setiap kesempatan kebaktian pada hari Minggu ini. Bagi yang tidak sempat tadi pagi, boleh di siang hari, boleh di sore hari. Jangan ada yang ketinggalan. Mari kita ajak anak-anak kita lebih dekat dengan Tuhan melalui kegiatan-kegiatan yang diselenggarakan oleh HKBP Rawamangun secara khusus untuk sekolah Minggu. Dan oleh karena itu, adik-adik, kita mengucapkan selamat mengikuti pesta parheheon sekolah Minggu. Jaya Sekolah Minggu HKBP Rawamangun, jaya guru sekolah minggunya, semua anak-anak. Iya, maksudnya kan ini kegiatan, ini kan jadi kegiatan di awal, dilaporkan di penutup. Ayo, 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 cepatlah. Ayo, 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 jangan terlambat. Ayo, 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 ikutlah aku pergi ke sekolah minggu. Ayo, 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 cepatlah. Ayo, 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 jangan terlambat. Ayo, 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 ikutlah aku pergi ke sekolah minggu. Burung-burung pun bernyanyi, la, la, la. Bunga-bunga pun menari, goyang kiri dan kanan. Burung-burung pun bernyanyi, la, la, la. Bunga-bunga pun menari, goyang kiri dan kanan. Ayo, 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 cepatlah. Ayo, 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 jangan terlambat. Ayo, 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 ikutlah aku pergi ke sekolah minggu. Burung-burung pun bernyanyi, la, la, la. Bunga-bunga pun menari, goyang kiri dan kanan. Burung-burung pun bernyanyi, la, la, la. Kita pun menari, goyang kiri dan kanan. Ayo, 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 cepatlah. Ayo, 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 jangan terlambat. Ayo, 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 ikutlah aku pergi ke sekolah minggu. Ayo, ayo, cepatlah. Ayo, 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 jangan terlambat. Ayo, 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 ikutlah aku pergi ke sekolah minggu. Ke sekolah minggu. Doa pagi yang biasa dilaksanakan dalam gereja digantikan dengan doa pagi online melalui aplikasi. Seperti tertulis pada kitab Yosua, "Tetapi aku dan seisi rumahku, kami akan beribadah kepada Tuhan." Dilaksanakan setiap hari Sabtu pagi pukul 5.30 sampai 6.30 WIB. Jangan lupa untuk ajak anggota keluarga ya. Informasi lebih lanjut dapat mengunjungi website HKBP Rawamangun di www.hkbprawamangun.id. Sampai jumpa di doa pagi. Tuhan Yesus memberkati. Renungan Harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, Renungan Harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Hari ini hari gembira bagi Selamat hari Minggu ma di hita saluhutna. Andorang so tamulai parmingguonta di manogot on, taparade ma rohanta, martangiang ma hita di bagasan rohanta be. Amen. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 9, ayat 1 dohot 3. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia, na tumompa langit dohot tano on. Amen. Sai tong do mamerengi matangku tu Jahowa, ai Ibana do mangenephanku sian jorgong. Sai dompakhon ma ahu, jala asi roham di ahu, ai punjung jala dangol do ahu. Ho do ale Jahowa, dihalungunhon rohangku, ale Debatangku, marhaporusan tu Ho do ahu, sai unang paila ahu. Aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Martangiang ma hita. Ale Amanami na di banua ginjang, parasi roha na sumurung di sude jolma, ndang diolani Ho Anakmu na sasada i, dilehon Ho do Ibana humongkop hami, mamorsan dosanami, sahat tu hau na pinarsilang i. Sai patogu ma rohanami, asa unang ganggu rohanami mangkaporseai hasesaan ni dosanami, asa unang mandele hami ala ni dosanami, alai asa pos situtu rohanami di asi ni roham na godang i, marhitehite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami, Anak haholongan ni rohami. Amen. Tangihon hamu ma patik ni Debata di hita Minggu sadari on. I ma patik parjolo sahat patik na pasampuluhon. Patik parjolo. Ahu do Jahowa Debatam, ninna Debatanta, ndang jadi marangkup Ahu bahenonmu Debatam. Patik na paduahon. Ndang jadi ganaonmu, jala ndang jadi sumanonmu, manang aha na di banua ginjang, dohot na di banua tonga on, ro di na di bagasan aek na di toru ni tano, ianggo tung gabe sisombaon manang sioloan. Patik patoluhon. Ndang jadi dohonon goar ni Debata, ianggo so ture dalanna, ai hona uhumna do sogot angka na marsineang di goarna. Patik paopathon. Ingot hamu ma pabadiaon ari Minggu i. Di na onom ari maula hamu nasa siulaonmu. Alai anggo ari papituhon i, ari paradian ni Jahowa Debatam do i. Ndang jadi ho mangula anggo di na sadari i, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahilahi, manang naposom boruboru, ro di pinahanmu, ro di isi ni huta ni halak pe na mangebati hutam. Ai di na onom ari do ditompa Debata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina. Dung i maradian do Ibana di ari papituhon i. Dibahen i do umbahen na dipasupasu Debata Jahowa ari paradianna i jala diparbadiai. Patik palimahon. Ingkon pasangaponmu do natorasmu, asa martua ho jala leleng mangolu di tano na nilehon ni Jahowa Debatam di ho. Patik paonomhon. Unang ho mamunu. Patik papituhon. Unang ho mangalangkup. Patik paualuhon. Unang ho manangko. Patik pasiahon. Unang ho olo manghatindanghon hata na so tutu maralohon dongan jolma. Patik pasampuluhon. Ndang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu. Ndang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu. Manang naposona baoa, manang naposona boruboru, manang lombuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Beha do pandok ni Debata taringot tu patik na sampulu i? On do. Ahu do Jahowa Debatam, ninna Debatanta. Pargogo na so hatudosan jala parrimas, siluluhon dosa ni amaama tu pinomparna, ro di sundut patoluhon, ro di sundut paopathon, pinompar ni angka na sogo roha di ahu. Alai asi do rohangku di angka na marriburibu, angka na marholong ni roha di ahu, na so mangalaosi patikki. I ma sahatna, antong rap mangido gogo ma hita laho mangulahon na hombar tu patik i. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amin. Tatopoti ma dosanta na godang i tu adopan ni Tuhanta Debata. Ale Tuhan Debata, pargogo na so hatudosan, parasi roha na sumurung, Ama ni Tuhan Jesus Kristus, Sipangolu hami. Hami halak pardosa na dangol on, ro tu jolo ni habangsa habadiaonmi, manopoti jala mangaguhon dosanami. Mansai jotjot huarsai hami Ho, marhitehite pingkiran dohot hata dohot pambahenannami na roa i. Ndang huhaholongi hami Ho sian nasa rohanami, dohot nasa ateatenami, dohot nasa tondinami, dohot nasa gogonami. Nang dongannami, ndang doshon dirinami hubahen hami. Dibahen i, tama do rimasanmu jala umaonmu hami tu hamatean saleleng ni lelengna i. Alai, na maporus ma hami nuaeng tu asi ni roham na godang i, mangido sian nasa rohanami hasesaan ni dosanami saluhutna. Sai urupi ma hami paubahon rohanami, ala ni Tuhan Jesus Kristus, Anak haholongan ni roham, Sipangolu hami, dohot ala ni goarmu na badia i. Ale Tuhan, sai asi ma roham di hami, halak na dangol on. Amen. Tabege ma bagabaga taringot tu hasesaan ni dosa. Satongkin do hutadingkon ho. Alai papungupunguonku ma ho muse, marhitehite angka asi ni roha godang. Tagan di parpiar ni murukku, hutabunihon bohingku satongkin maradophon ho. Alai marhitehite denggan basa salelenglelengna asianonku ho, ninna Jahowa Sipalua ho. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Hata ni Debata, turpuk epistel di Minggu Okuli sadari on, i ma na tarsurat di Matius 22 ayat 37 sahat di 40, tajaha ma marganti sorin. Jadi didok Jesus ma, sihaholonganmu do Tuhan Debatam, sian nasa ateatem, sian nasa hosam, dohot sian nasa roham. Alai dos do arga ni na paduahon on, sihaholonganmu do donganmi doshon dirim. Tajaha ma. Patikna do mangkakap nasa patik dohot hata ni panurirang. I ma sahatna. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amen. Tahatindangkon ma haporseaonta i, songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on. Rap ma hita mandok: Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Parbadia, andorang so habubuhan. I do Tuhanta, na tumaon na bernit di panguhuman ni si Pilatus, na mate tarpajal do Ibana di hau pinorsilang, na tuat tu banua toru, dung ditanam, na mulak mangolu di ari patolu, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun ni Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan. Disi ma Ibana paima mulak sogot, manguhumi halak na mangolu dohot na Ahu porsea di Tondi Parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Aku berdiri di hadapan Tuhan, taat senang hati, bukan disalahkan, dan bertumbuh untuk melayani-Mu. Aku berdiri di hadapan Tuhan, taat senang hati, buat Yesus tersenyum. Bangsa-bangsa ada di hatiku. Generasi bagi Kristus, teguh. Generasi bagi Kristus, itulah aku. Pakailah aku, Tuhan, pada generasi ini. Bagi-Mu, hanya bagi Kristus. Aku berdiri di hadapan Tuhan, taat senang hati, bukan disalahkan, dan bertumbuh untuk melayani-Mu. Aku berdiri di hadapan Tuhan, taat senang hati, buat Yesus tersenyum. Bangsa-bangsa ada di hatiku. Generasi bagi Kristus, teguh. Generasi bagi Kristus, itulah aku. Pakailah aku, Tuhan, pada generasi ini. Bagi-Mu, hanya bagi Kristus. Generasi bagi Kristus, teguh. Generasi bagi Kristus, itulah aku. Pakailah aku, Tuhan, pada generasi ini. Bagi-Mu, hanya bagi Kristus. Bagi-Mu, hanya bagi Kristus. Bagi-Mu, hanya bagi Kristus. Syalom. Tabege ma tingting di hurianta HKBP Rawamangun, Minggu 7 Maret 2021. Parmingguan di HKBP Rawamangun. Minggu sadari on, 7 Maret 2021, dohot na mangihut ganup ari Minggu, gerejanta HKBP Rawamangun patupahon lima hali parmingguan di gereja, i ma pukul 6 WIB dohot pukul 10 WIB berbahasa Batak, pukul 8 WIB marbahasa Indonesia remaja, pukul 13 WIB dohot pukul 16.70 berbahasa Indonesia. Sude parmingguan sadari on hot do disiarhon secara langsung live streaming sian gereja. Ruas na naeng mangihuthon parmingguan di gereja dipabotohon: sada, kapasitas gereja maksimum 300 halak ganup parmingguan. Dua, wajib diperiksa suhu tubuh, memakai masker, mencuci tangan dohot menjaga jarak. Tolu, mengisi data andorang so masuk tu gareja. Partangiangan wijk. Sada, Rabu 10 Maret 2021 pukul 19 WIB, patupaon ni hurianta do partangiangan wijk secara live streaming marhite YouTube sian gereja. Sude ruas ni hurianta asa mandohoti partangiangan i sian jabunta be. Dua, Kamis 11 Maret 2021 pukul 19 WIB, patupaon ni hurianta do partangiangan wijk Pulo Asem marhite aplikasi Zoom. Ruas ni hurianta wijk Pulo Asem asa mandohoti partangiangan i. Tolu, ganup wijk disosohon manang dipangido asa patupahon partangiangan di wijk-na marhite aplikasi Zoom. Molo boi partangiangan i dipatupa secara tatap muka di bagas ni ruasta. Alai molo so memungkinkan dipatupa di bagas, boi do dipatupa di gedung gerejanta. Ruang Lukas manang Timotius na niaturhon ni sekretariat, jala totop ingkon mangikuti protokol kesehatan. Parheheon Sikola Minggu. Sikola Minggu HKBP Rawamangun naeng patupahon parheheon marhite angka perlombaan dohot aktivitas seni na naeng ditampilhon di parmingguan, i ma: sada, pembukaan parheheon ibadah Minggu tanggal 7 Maret 2021. Dua, seremoni dohot kegiatan perlombaan parheheon sian tanggal 11 sampe tanggal 21 Maret 2021. Tolu, acara penutupan parheheon i ma di ibadah Minggu tanggal 28 Maret 2021. Sude angka ianakkonta Sikola Minggu asa mandohoti parheheon i, informasi boi ma dihubungi guru Sikola Mingguna be. Di sude parmingguan Minggu sadari on, 7 Maret 2021, simpul manjaha tingting adong do sambutan sian seksi Sekolah Minggu. Pembekalan seksi sending. Laho memperlengkapi diri dohot peningkatan pelayanan, seksi sending Dewan Marturia naeng patupa pembekalan ari Kamis, 11 Maret 2021 pukul 10 sahat tu pukul 15, maringanan di lantai 2 Gereja HKBP Rawamangun. Sude pengurus boi ma mandohoti pembekalan i. Webinar kesehatan. Kamis, 11 Maret 2021 pukul 10 sahat tu pukul 12 WIB, Seksi Kesehatan HKBP Rawamangun patupahon webinar kesehatan marhite aplikasi Zoom meeting dohot tema Mengapa Perlu Vaksinasi COVID-19. Pembicara i ma Doktor Moses Leo Silaban, meeting ID 98787356219. Passcode 102030. Sude ruas ni hurianta boi ma berpartisipasi aktif di webinar on. Info lengkap, boi ma menghubungi Dokter Ria Sitohang, HP 08521 370 2322, atau Dokter Tiur Banjarnahor dengan nomor HP 0822 8200908. Pelepasan sintua pensiun. Minggu 14 Maret 2021, di parmingguan pukul 10 WIB, patupaon ni hurianta ma pelepasan tu opat halak sintua naung pensiun, i ma: Sada, Sintua Martua Ludwig Panjaitan sian WIK Kampung Ambon. Dua, Sintua Tiurlan boru Lumbantoruan sian WIK Duren Sawit. Tolu, Sintua Humala Riri Simangunsong sian WIK Kayu Jati Sunan Giri. Paopathon, Sintua Arnold Silaban sian WIK Pisangan Gading Raya. Simpul parmingguan diuduti ma acara rama tama di Sopo Timoteus na nidohotan ni perwakilan ganup dua halak, keluarga sintua na pensiun dohot parhalado. Jemaat baru. Kus Haryadi Nugroho, naposo bulung, ro sian HKBP Cikini, alamat Jalan Balai Rakyat nomor 38, RT 009, RW 011, Klender Duren Sawit, Jakarta Timur, WIK Duren Sawit. Tuhanta ma na mamasumasu nasida asa gabe ruas na denggan di tongatonganta, tarlumobi di jolo ni Tuhanta. Penerimaan murid baru di TK Sinantam terakreditasi. Nunga dibuka pendaftaran murid baru tahun ajaran 2021-2022 TK Sinantam bulan Februari 2021 on. Informasi lengkap boi ma dijaha di Harota Stichting manang di web HKBP Rawamangun. Tambahan na marsahit. Sada, Berman Sinurat, WIK Perhubungan 4, dirawat di Rumah Sakit UD Kramat Jati, kamar 101B. Dua, Pandapotan Hutahaean, WIK Duren Sawit, dirawat di Wisma Atlet. Tolu, Mariati boru Panjaitan, WIK Duren Sawit, dirawat di Wisma Atlet. Opat, Aprina Megawati Hutahaean, WIK Duren Sawit, di Wisma Atlet. Pelean dohot angka udut ni boaboa tajaha ma di Harota Stichting naung pinarade ni hurianta. Dipasupasu Debata ma angka barita masa dohot oloan angka sipatupaonta bahen sangap di goarna. Songon i ma tingting di hurianta Minggu sadari on. Mauliate. Horas. Shalom. Yang terhormat Amang Pendeta dan juga Inang Pendeta, Amang dan Inang Sintua Parhalado, Amang dan Inang Dewan Koinonia, yang kami kasihi dan banggakan, anak-anak sekolah minggu, ya, Amang Inang, kita lihat anak-anak kita ikut beribadah dari rumah. Halo anak-anak semua, boleh tangannya lambaikan ya. Ayo, biar dilihat semua sama mama, papa, sama opung yang ada di sini ya. Ya. Lalu banggakan juga para pelayan sekolah minggu, guru-guru sekolah minggu, pendamping praremaja, dan juga seksi sekolah minggu, serta seluruh jemaat yang hadir pada ibadah ini atau menyaksikan dari rumah. Amang Inang dan anak-anak semua, tidak terasa ya, sudah setahun kita semua beribadah dari rumah karena situasi pandemi. Kita semua harus menyesuaikan dengan kebiasaan hidup yang baru ya. Tidak bisa lagi bertemu dengan kakak, abang di sekolah minggu dan juga bermain-main dengan teman-teman, tapi kita semua harus beribadah dari rumah. Namun demikian, dalam parheheon sekolah minggu kali ini, dengan semangat kebangkitan, kami dari seksi sekolah minggu mau mengajak semua orang tua dan juga anak-anak untuk terus bangkit semangatnya dalam mengikuti ibadah dan juga kegiatan sekolah minggu. Secara khusus dalam parheheon kali ini, kita akan mengikuti rangkaian acara dimulai hari ini, tanggal 7 Maret. Lalu nanti akan ada perlombaan-perlombaan ya, yang anak-anak semua bisa ikuti, dan juga play Zoom pada hari Kamis nanti. Lalu setelah perlombaan semua selesai, kita akan ibadah penutup tanggal 28 Maret. Secara khusus juga melalui semangat kebangkitan ini, kami dari Seksi Sekolah Minggu mau mengajak seluruh teman-teman orang tua, orang tua dari anak sekolah minggu, untuk mendorong, memberi semangat dalam beribadah. Amang Inang, dari data yang kami miliki, ada total 680 anak sekolah minggu yang terdaftar. Namun secara kehadiran, setiap minggunya kami melihat kehadirannya sekitar 60 sampai 70%. Jadi melalui kesempatan ini kami sekali lagi mengajak seluruh jemaat, amang, inang, opung yang punya anak dan juga cucu di rumah untuk senantiasa mengingatkan ke sekolah minggu. Karena itulah warisan terbesar ya yang bisa kita tinggalkan kepada anak-anak kita sebagai orang tua, yaitu warisan iman. Dalam ibadah parheheon kali ini, tema yang diangkat adalah dari Yohanes 15 ayat 16. Pergilah dan hasilkan buah, subtema, Aku bisa karena Yesus besertaku. Tema ini juga disesuaikan dengan tema tahun pelayanan di HKBP tahun 2021, yaitu tahun pemberdayaan. Kita sangat bersyukur ya, Amang Inang, walaupun di masa pandemi, gereja kita HKBP Rawamangun dengan konsisten terus memberikan layanan kepada anak-anak kita. Program-program dari sekolah minggu yang dijalankan nanti akan kami tampilkan melalui video setelah kata sambutan ini. Di antaranya adalah ibadah minggu secara virtual, lalu pengajaran Zoom, lalu kami juga ada untuk praremaja, fellowship praremaja, dan kegiatan yang baru dilakukan adalah kegiatan membaca Alkitab dua pasal setiap hari, sehingga diharapkan adik-adik bisa menyelesaikan Perjanjian Baru targetnya di bulan Juni ini, dan juga kegiatan hafal ayat. Dari semua kegiatan yang kami lakukan, kami berharap supaya anak-anak semua semakin mendalami dan mengenal kasih Tuhan dalam hidupnya, sehingga pada akhirnya bisa berbuah dalam kehidupan sehari-hari. Akhir kata, kami mengucapkan selamat menyambut parheheon sekolah minggu. Maju terus Sekolah Minggu HKBP Rawamangun. Terima kasih Tuhan atas setiap berkat-Mu Tuhan sampai saat ini. Doa kami Tuhan dalam tahun ini agar COVID Corona cepat berlalu. Dan kami boleh berkumpul Tuhan di rumah-Mu. Memuji dan memuliakan nama Tuhan. Bersama adik-adik sekolah minggu kami. Dengarkanlah doa kami ya Tuhan, yang kami panjatkan dalam nama Tuhan Yesus, kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Nah, sekarang kita siap-siap yuk. Kita mau pergi ke rumah Tuhan. Ayo, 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 cepatlah. Ayo, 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 jangan terlambat. Ayo, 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 ikutlah aku pergi. pergi ke sekolah minggu. Ayo, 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 cepatlah. Ayo, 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 jangan terlambat. Ayo, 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 ikutlah aku pergi ke sekolah minggu. Aku bertuah, walaupun di rumah, tetap semangat beribadah ya adik-adik. Burung-burung pun menyanyi, shalalalalala. Bunga-bunga pun menari, goyang kiri dan kanan. Burung-burung pun menyanyi, shalalalalala. Bunga-bunga pun menari, goyang kiri dan kanan. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna be, marhitehite Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Bapak Ibu sekalian, dan terutama anak-anak kami sekolah minggu yang hadir dalam rumah Tuhan hari ini, maupun Bapak Ibu sekolah minggu yang mengikuti ibadah melalui live streaming. Semoga Tuhan memenuhi sukacita kita semua dalam ibadah minggu parheheon sekolah minggu ini. Syalom bagi kita semua. Dan karena ini ibadah parheheon sekolah minggu, bolehlah saya kiranya membaca teks Alkitab dalam Keluaran 20 ayat 1 sampai 11. Lalu Allah mengucapkan segala firman ini, "Akulah Tuhan Allahmu yang membawa engkau keluar dari tanah Mesir, dari tempat perbudakan. Jangan ada padamu Allah lain di hadapanku. Jangan membuat bagimu patung yang menyerupai apa pun yang ada di langit di atas, atau yang ada di bumi di bawah, atau yang ada di dalam air di bawah bumi. Jangan sujud menyembah kepadanya atau beribadah kepadanya, Sebab Aku, Tuhan Allahmu, adalah Allah yang cemburu, yang membalaskan kesalahan bapa kepada anak-anaknya, kepada keturunan yang ketiga dan keempat dari orang-orang yang membenci Aku. Tetapi Aku menunjukkan kasih setia kepada beribu-ribu orang, yaitu mereka yang mengasihi Aku dan yang berpegang pada perintah-perintah-Ku. Jangan menyebut nama Tuhan Allahmu dengan sembarangan, sebab Tuhan akan memandang bersalah orang yang menyebut nama-Nya dengan sembarangan. Ingat dan kuduskanlah hari Sabat. 6 hari lamanya engkau akan bekerja dan melakukan segala pekerjaanmu. Tetapi hari ketujuh adalah hari Sabat Tuhan Allahmu. Maka jangan melakukan sesuatu pekerjaan, engkau atau anakmu laki-laki, atau anakmu perempuan, atau hambamu laki-laki, atau hambamu perempuan, atau hewanmu, atau orang asing yang di tempat kediamanmu. Sebab 6 hari lamanya Tuhan menjadikan langit dan bumi, laut dan segala isinya. Dan Ia berhenti pada hari ketujuh. Itulah sebabnya Tuhan memberkati hari Sabat dan menguduskannya. Demikianlah firman Tuhan bagi kita pada minggu ini yang kita rangkai dengan ibadah parheheon sekolah minggu. Dan tema kita minggu ini adalah mengasihi Tuhan, mangkaholongi Debata. Saya pertama menyapa anak-anakku sekolah minggu yang berada di rumah mengikuti live streaming ini. Semoga ibadah parheheon ini tidak mengurangi semangatmu, tidak mengurangi cinta kasihmu kepada gereja, orang tua, kakak-kakak sekolah minggu, sekolah minggunya, seksi, dewan, amang inang sintua, dan juga dari kami para pendeta. Semua kami mencintai kalian, anak-anak sekolah minggu. I love you full. Shalom. Saudaraku yang kekasih, terutama anak-anakku sekolah minggu, meskipun kita beribadah lewat live streaming karena pandemi COVID yang kita tidak kehendaki ini, namun kami berdoa dan berharap semangatmu tetap kokoh belajar di rumah, membina hubungan dengan orang tua yang lebih mesra. Kalau selama ini berangkat pagi dari rumah, mungkin pulang juga ke rumah sampai sore, barangkali tidak ada waktu yang banyak untuk bersenda gurau dengan kakak, adik, dan orang tua. Tapi pandemi ini juga boleh anak-anak sekolah minggu maknai agar cinta kasih kita dengan orang tua, kakak-kakak, abang di rumah, atau oma, papa, boleh semakin mesra yang satu dengan yang lain. Nang di hita pe angka na tua-tua, ompung, amang, inang, atik beha do naung moru nang holong ni rohanta tu angka anakkonta dohot tu pahompunta, borhat manogot, les di sikola sahat tu botari, sahat di jabu nunga loja dung i modom, ndang hea be ra hita tongtong teratur rap marende, rap martangiang dohot angka ianakkonta i. Alani boi tong pangkeonta nang masa-masa pandemi COVID on, semakin menambah perhatian yang lebih sungguh rap dohot angka anakhonta i, asa lebih mesra. Dengan bernyanyi misalnya di rumah bersama anak-anak yang kecil, ada sesuatu yang lebih membanggakan bagi mereka. Saya memahami tradisi Timur Tengah kuno, khususnya di Yahudi, ternyata bapak ibu bernyanyi dan mendengarkan musik sungguh-sungguh memicu kecerdasan anak yang lebih dalam keseharian hidupnya sehari-hari. Di samping memicu kecerdasan anak, musik dengan bernyanyi juga di rumah atau di mana saja, ini juga memicu kepekaan akan rasa yang lebih dari anak-anak sekolah minggu. Itulah sebabnya kalau ada wanita yang mau melahirkan misalnya, lalu dia gemar mendengarkan musik, bahkan ke dalam perutnya didengarkan musik-musik rohani, dengarkan firman Tuhan, yakinlah ibu-ibu yang akan melahirkan itu juga cepat-cepat melahirkan. Mungkin rasa sakit tidak ada. Ya, nanti kalau kakak-kakak sekolah minggu ada yang belum nikah, takut menikah, nanti melahirkan, ndak usah takut menikah. Bahkan nanti akan diberkati lebih dari apa yang kita harapkan. Wanita-wanita Yahudi konon memiliki anak-anak yang jauh lebih cerdas, karena wanita-wanita Yahudi setiap ada kesempatan lowong, apakah ketika memasak atau sambil belajar atau sambil berjalan-jalan, wanita Yahudi konon terkenal dengan sebuah kebiasaan bernyanyi dan mendengarkan musik dalam kehidupannya. Lalu kita menyaksikan anak-anak Yahudi sampai sekarang masih menguasai dunia ilmu pengetahuan. Orang-orang Yahudi hingga kini menguasai ilmu teknologi yang jauh lebih tinggi dibandingkan dengan rata-rata dunia. Oleh karena itu, warga jemaat HKBP Rawamangun, kita harus semakin memupuk pujian yang jauh lebih nikmat mendengarkan musik, baik di rumah, bersekutu, bernyanyi, beribadah, agar anak-anak kita pun jauh lebih cerdas pada waktu-waktu yang akan datang. Bahkan saya belajar memahami seorang ibu yang gemar juga bernyanyi, mendengarkan musik kepada anak-anak yang autis sekalipun, maka anak-anak yang autis pun lama-lama akan semakin cerdas dalam memaknai kehidupannya. Dan kita bersyukur kakak-kakak sekolah minggu, seksinya, dewannya juga berkenan melakukan tugas panggilan menjadi guru-guru sekolah minggu. Baiklah, setiap guru sekolah minggu juga bersyukur kepada Tuhan kalau kamu masih dipakai Tuhan melalui gerejanya melayani sebagai guru sekolah minggu. Bukan karena kehebatanmu, bukan karena kepintaranmu, bukan karena kelayakanmu, tapi Tuhan memakai, memperkenankan dirimu menjadi pelayan sekolah minggu di gereja kita, khususnya di HKBP Rawamangun ini. Dan saya berharap motivasi guru sekolah minggu harus tetap semakin tajam. Dan salah satu pengajaran yang tidak boleh dikelirukan dengan mengajar sekolah minggu yang mungkin bergeser, saya selalu mengingatkan, Kalau guru yang terpanggil melayani anak-anak, dia melakukan tugasnya bukan sekedar how to teach, tetapi dia melakukan tugas pelayanannya dalam konteks how to educate. Kenapa ada guru-guru sekolah minggu yang satu hari, satu minggu dia rajin, 3 bulan tidak rajin, atau dua kali mengajar, lalu 1 tahun hampir tidak mengajar? Ini karena motivasinya salah. Oleh karena itu, kalau ada di antara guru sekolah minggu yang gemar masuk keluar, masuk keluar, mungkin dia masih dalam konteks memahami anak-anak sekolah minggu itu adalah mengajar dengan konsep how to teach dan belum mengajar dalam konteks how to educate. Molo santabi di hutanta na jolo angka amanta dohot inanta guru na tua-tua, molo rotak pe haruar na rotak i sian igungna i, ndang pola suman dohonon goarna na haruar sian igungna on ate. Iya. Alai molo holong rohana tu dakdanak i, dohot do i diapusi momonna i. Tetapi kalau dia hanya melakukan tugasnya sekedar how to teach, lap igungmi, inonna do. Maka tidak mungkin ada guru sekolah minggu yang betul-betul merasa terpanggil, merasa biasa-biasa saja kalau dia keluar, masuk, keluar, masuk. Tetapi kalau dia melakukan tugasnya dengan konsep how to educate, sungkan bagi dia untuk meninggalkan tugas sebagai pelayan sekolah minggu, karena pasti ada relasi mesra yang batinnya tidak terpisahkan dari anak-anak sekolah minggu. Bapak, Ibu, saudaraku, baik di rumah Tuhan maupun mengikuti live streaming ini, kita harus memang senantiasa mempertajam cinta kasih kita kepada anak-anak. Sebetulnya di zaman modern, di kota-kota metropolitan, orang-orang Kristen mesti meyakini dengan sungguh-sungguh bahwa investasi terbesar di zaman ini bukanlah sawitmu, bukanlah tambangmu, bukanlah perusahaanmu, bukan pula depositomu. Tapi investasi yang jauh lebih besar dibandingkan dengan semua itu ialah anak-anak generasi masa depan kita yang sungguh-sungguh taat akan firman Tuhan. Ai molo so mangolu be angka anakkonta on haduan di bagasan hata ni Debata, tu dia ma generasi ni hurianta on? Tu dia ma generasi ni bangsonta on? Alani do mansai arga do hata mamongkal pamangan di angka na tua-tua. Misalna molo marsahit ma anakkonta di jabu, dung i dibuat ma ubat sian bidan, bidan do di huta ate manang dokter rupani. Dung i molo mabiar do dakdanak on mangallang ubat, pintor ro ma umakna ala songon na biar rohana mambadai anakkonna on, itabunihon ma ubatna on. Ala holong rohana, mabiar ibana tangis dakdanak i. Alai ro ma amongna, umbalga do holong ni rohana malum dakdanak i sian panahitna daripada hansit satongkin dihilala tumangihon tangisna i. Dung i dokkon bapana ma, ingkon pongkalonmu babana i asa masuk ubat i. Tutu memang tangis do satongkin, alai di partangisna i do masuk ubatna i, dung i sehat ma ibana. Tugasta marhite parheheon sekolah minggu on i ma tangkas mamongkal pamangan ni anakkonta be. Lumobi mamongkal laho manuathon hata ni Debata tu nasida saluhutna. Alai molo barani hita mamongkal anakhonta marhite hata ni Tuhanta, nga ingkon tong parjolo hita angka ama dohot ina natuatua mamongkal pamanganta be marhitehite hata ni Debata. Ala molo dibereng anakhonta i do hita tong ndang tapongkal santabi pamanganta on marhitehite hata ni Debata, aha ma idokkon tu hita? Bapak, mama, cuma bilang doang. Apalagi boto hita misalna marbadai tu tetangga, mengkelengkel dakdanak i mamereng hita. Ndang yakin, ndang porsea laho mangulahon i. Maka sekolah minggu kita yang sekarang kita bina melalui Sinantam yang di Persahabatan, sebetulnya itu latar belakangnya dulu berangkat dari kitab Ulangan pasal 6 ayat 5, "Ajarlah anakmu berulang-ulang. Pada saat engkau berjalan, pada saat engkau duduk, saat engkau berdiri, atau mau tidur, atau di perjalanan, dan lain-lain." Mengajar dalam arti berulang-ulang, tidak membosankan, itulah yang disebut dengan Sinantam. Satu kata dalam bahasa Ibrani, mengajar anak-anak berulang-ulang, tetapi tidak ada rasa bosan meskipun berulang-ulang. Ibaen na adong anekdot ni sada pengusaha dohot sada pandita. Jadi ro ma pengusaha on mandok tu pandita i, "Pak Pendeta, kenapa sih terus-terus khotbahnya diulang-ulang? Apa tidak bosan? Apa masih ada orang yang mau mendengar?" Lalu pendeta ini bijak, dia bertanya kepada pengusaha sabun itu, "Ya, Bapak juga kenapa selalu produksi sabun? Masa terus-terus diulang-ulang?" Lalu pengusaha sabun itu mengatakan, "Kan setiap hari mungkin ada yang kotor, ada yang debu, atau yang lain-lain, sehingga harus diulang-ulang supaya bersih." Ya, sama dong dengan firman Tuhan, harus diulang-ulang supaya lama-lama semakin tajam. Bilamana ada orang yang memiliki niat mencuri, mendengarkan firman Tuhan, dia urung. Manakala ada orang tua dan ibu yang suka bertengkar, baca lagi firman Tuhan, lalu berdamai lagi. Kalau ada juga misalnya di antara orang tua yang saling menghina, saling menfitnah, belajar firman Tuhan, mereka kembali rujuk, saling mengasihi satu sama lain. Apalagi hita angka pangula, angka pandita, angka sintua, ba hita pe ingkon dohot do berulang-ulang da manjaha hata ni Tuhanta. Ai hita pe olo do sipata marbadai ate. Nang pe sintua hita, nang pe pandita hita. Ibaen na sipata ingkon umbalga do hita rohanta maila. Molo sai tajamitai hata ni Debata, hape sai olo hita padaodao rap dohot angka donganta. Alai na masaha i do i. Anggo nuaeng dohot tu jolo on, parhalado ni hurianta Rawamangun tetap solid, tetap kompak, saling mengasihi satu dengan yang lain. Hamu angka amanami dohot inanami, dijou Debata do hita di minggunta sadari on mangkaholongi Debata. Alai di minggu pesta parheheon sikola minggu on, jumolo patuduhononta holong ni rohanta tu Debata marhitehite na mangkaholongi angka ianakkonta, alai secara khusus ma marmemehon patik ni Tuhanta na ingkon simemehononta tu angka ianakkonta. Di bagasan minggu sadari on memang tajaha do nangkaning opat patik parjolo ro di paopathon patuduhon holong ni rohanta tu Jahowa. Pertama, Akulah Tuhan Allahmu, tidak boleh ada Allah lain di hadapanku. Anak-anakku sekolah minggu, terutama di rumah, Mengasihi Tuhan itu tidak boleh berdua hati. Bapak saja di rumah kalau berdua hati sama ibu atau istri tetangga, kita nggak senang. Di rumah saja kalau ada ibu yang suka bermain mata dengan supir, anak-anak juga tidak senang. Apalagi kalau kita berdua hati untuk menaati Tuhan. Akulah Tuhan Allahmu. Tidak boleh ada Allah lain di hadapanku. Inilah monoteisme dalam Perjanjian Lama. Karena Tuhan itu Allah satu-satunya, tidak ada duanya Tuhan kita itu. Walaupun dalam hidup sehari-hari anakku sekolah minggu mendengar dari kawanmu, dari abangmu di sekolah, banyak jalan menuju ke Roma, tapi dalam firman Tuhan hanya Yesus jalan menuju keselamatan. Tidak ada duanya, hanya satu. Jadi kalaupun anak-anakku sekolah minggu mengikuti live streaming di rumah dengan teknologi, dengan gadget, dengan WA, dengan laptop, jangan pula anak-anak sekolah minggu mempertuhan laptopnya, gadgetnya. Lebih lama mendengarkan suara-suara lain dengan gadget, tapi dengarlah juga firman Tuhan di situ, ikuti parheheon sekolah minggu, ikuti ibadah sekolah minggu. Jangan sampai mulai dari bangun sampai tidur, kamu men-searching hal-hal yang lain di laptop itu. Sebagai pertanda kita mengasihi Tuhan dengan sepenuh hati. Yang kedua, kita tidak boleh meniru-niru atau menjadikan gambaran-gambaran dari dunia ini menjadi Tuhan dalam hidupmu. Ndang jadi ganaonmu manang sumanonmu Debata dungkon ni Tuhanta pardenggan basa i. Lalu yang ketiga, tidak menyebut nama Tuhan dengan sembarangan. Hamu angka damang dohot dainang, molo tajaha di Katekismus, holan di tolu hal do jouon goar ni Tuhanta i. Parjolo marhite pujipujian. Paduahon di bagasan tangiang. Dung i patoluhon di tingki tarsosak hita. Ya, anak-anakku sekolah minggu di rumah, Katekismus Luther mengajarkan nama Tuhan tidak boleh sembarangan disebut kecuali dalam tiga hal itu. Pertama, dalam puji-pujian. Kedua, dalam doa. Ketiga, pada saat-saat kita merasa tersesak, terjepit, tertekan dalam hidup ini. Maka bertobatlah juga kalau ada bapak-bapak, ibu-ibu yang sesudah arisan buka-buka kartu sambil bermain-main, sambil mengisi waktu, tapi mereka sambil mengatakan supaya permainan kartu kita ini sedikit lebih suci, bolehlah kita bernyanyi nama Tuhan. Asa badia parkartuon on, taendehon ma ende huria i. Nah, bertobatlah mereka yang melakukan itu. Lalu keempat, ingat dan kuduskanlah nama Tuhan pada hari yang keempat. Dan seterusnya ibadah kita seperti kita lakukan pada hari ini. Adong do sada na menarik di hatorangan ni Martin Luther, di sude patik na tajaha i, lumobi ma di patik na parjolo ro di paopathon, ingkon umbiar roham, jala ingkon humolong roham martuhan sian nasa na adong. Dua tekanan ini selalu diawali pada penjelasan dari Katekismus Luther. Ingkon umbiar, jala ingkon humolong roham. Maka anak-anak sekolah minggu juga, baik yang mengikuti live streaming ini, coba catat dua hal ini. Setiap taorak Tuhan, kita diminta pertama harus lebih takut kepada Tuhan daripada segala-galanya. Kedua, kita harus lebih takut, lebih kasih kepada Tuhan daripada segala-galanya. Alani do mansai ombun nang epistelta di minggu on sian Mateus 22 i. Alana taboto do di Perjanjian Lama, dua ma horong ni patik on, i ma berbentuk larangan dohot parenta. Jumlahna 613. Jadi hamu ma jo angka amang, hamu angka inang, holan marningot na 613 on pe, ba beha be do mangingot on. Ndang mampu iba mangingot on. Apalagi ma laho mangulahon. Maka Yesus berkata, adong do pamusatan ni patik i. Haholongi Debata sian nasa roham, sian nasa gogom, dohot sian nasa ateatem. Alai na dos dohot i, haholongi ma donganmi doshon dirim. I ma silang i. Patik 1 ke 4, holong tu Debata vertikal, 5 sampai 10, holong tu dongan secara vertikal. Dan itulah salib. Salib ialah menyatunya dua buah kayu, satu vertikal ke atas, satu lagi horizontal. Baru salib. Kalau hanya satu kayunya ke atas, itu bukan salib. Hauhau do goarna i. Kalau hanya kayu yang mendatar secara vertikal, itu juga bukan salib. Molo di huta nami, soban do goarna i, kayu bakar. Tetapi kasih kepada Tuhan secara vertikal tidak boleh terpisahkan dengan kasih kepada sesama secara horizontal, dan itulah salib. Oleh karena itulah Rasul Yohanes mengatakan adalah seorang pendusta bila seseorang mengaku mengatakan mengasihi Tuhan, tetapi membenci saudaranya. Dia adalah pendusta. Seorang anak sekolah minggu di rumah juga, kalau kamu mengatakan cinta kepada Tuhan, tetapi kamu benci sama mamamu atau ayahmu, kamu juga pendusta. Tetapi orang tua juga demikian, kalau kamu mengatakan mencintai Tuhan, tetapi anakmu sendiri kau terlantarkan, kita juga pendusta. Hami pe pandita dohot sintua, molo dokkon hami holong rohanami martuhan, marsermon hami ganup ari Selasa, hape masihosoman hami sama-sama pandita dohot sintua, hami pe pargabus do disi. Mudah-mudahan ma ndang adong sian hami na jolo on pargabus tu jolo ate. Nga pe songon na mulai bagak-bagak ibereng hamu bohinami, angka na burju-burju nama nuaeng on, angka parhaladonta on. Kalau ada masalah sedikit-sedikit masa lalu, tinggalkanlah. Kalau ada pergumulan kita masa lalu, marilah kita menatap ke masa depan. Istri Lot tidak akan pernah bisa lagi bergerak karena dia menjadi tiang garam, karena gemar terus melihat ke belakang. Oleh karena itulah Paulus dalam Filipi 3 ayat 14, "Saya melupakan apa yang ada di belakangku, tetapi mengarahkan diri ke depan." Dompak pandang situjuon i nama tataponta. Dan HKBP Rawamangun, majelis dan pelayan juga dalam rapat huria hari Sabtu yang lalu, saya mengajak kita berjalan ke depan. Jangan lagi berjalan ke belakang. We are walking not backward, but we are walking forward. Asa maju nang hurianta be tu jolo, songon na di ayat na jolo on. Tema ni HKBP di sandok portibi on taon 2021, hupadiri ho asa laho hamu marparbue. Molo ganup ro hita tu bagas joro on, pintor dipangkulingi Debata do hita mandok, molo ina, hamu ina hupadiri hamu asa laho hamu marparbue. Molo ama do hita, hamu angka ama, hupadiri hamu asa laho marparbue. Kepada kita guru sekolah minggu, kakak sekolah minggu, seksi dewannya, kita datang ke rumah ini, hai kamu guru sekolah minggu, seksi dewannya, hupadiri hamu asa laho hamu marparbue. Jadi ganup ari, ganup tingki ingkon manungkun hita tu rohanta, marparbue do ulaonhon, marparbue do hatahon, marparbue do sikaphon, anggo so marparbue do tu aha peliharaon i. Alai molo marparbue, tapelihara. Jala molo didokkon hupadiri, so didok Tuhan Jesus tu siseanna i, lapatanna ndang na berdiri hian hita, na monjak bo, na modom bo, atau jatuh terjerembab. Ala ndang boi hita padirihon dirinta molo holan sian gogonta. Lalu Tuhan hadir, hupadiri ho. Na so boi hian jongjong, na so boi hian hinsat, alai dipadiri Debata hita asa laho marparbue. Parheheon ni sikola minggu on pe bagian ni tangiangta ma on tu Debata, asa dohot hita gabe bagian ni na marparbue tu angka tingki na naeng ro. Asa rimbur-rimbur magodang dalan marsihohot sude angka anakhonta sikola minggu i mangulahon hata ni Tuhanta. Anak-anakku sekolah minggu yang mengikuti live streaming, semoga Tuhan memberkati, tetap semangat mengikuti pesta parheheon, walaupun dengan live streaming, tetapi biarlah cinta kasihmu kepada Tuhan tetap menyala-nyala. Jala sude hamu angka damang dohot dainang na di bagas joro ni Tuhanta, nang na mandohoti live streaming, dipasupasu Tuhan ma hita saluhutna, mangkaholongi Tuhanta i, dohot patuduhon holong ni rohanta tu angka anakhonta di tongatonga ni bagasta i be. Tuhanta ma mamasumasu. Martangiang ma hita. Pujipujian, mauliate, hasangapon disombahon rohanami tu jolom, ale Debata Jahowa Amanami, marhitehite Jesus Kristus naung paluahon hami. Di na tarsilang Ho di dolok Golgata, sumeahon dirim, sumeahon hosam, asa parsidohot hami di bagasan haluaon i. Di Minggu sadari on dijou Ho do hami asa tangkas holong ni rohanami di Ho, mangkaholongi Debata sian nasa rohanami, sian nasa ateatenami, dohot sian nasa gogonami. Pos do rohanami ale Tuhan, tung so tarbahen hami do mangkaholongi Ho molo holan sian dirinami sambing. Alai molo dilehon Ho Tondim Tondi Parbadia, nang pe di tongatonga ni pandemi Covid, sorimago siadopannami dompak jolo, alai mangasahon asi dohot holong ni roham, Margogo do hami Tuhan patuduhon holong ni roha ni hami di Ho. Jala holong ni rohanami maradophon angka dongannami. Jumolo do Tuhan dipalua Ho bangso Israel sian habuangan Mesir. Mangihut ma patik dilehon Ho tu nasida. Ndang patik parjolo dilehon Ho tu bangso Israel di Gunung Sinai baru dipalua Ho. Alai jolo dipalua Ho do bangso i sian parhatobanan i. Dung i mangihut ma muse patik siulahonon nasida. Tanda naung tutu situtu dijangkon jala dihamauliatehon nasida haluaon i. I ma nuaeng patuduhononnami holong ni rohanami tu Ho ale Tuhan. Asa lam marsitutu hami mangulahon patikMu. Alai ndada laho mangido haluaon sian patik i. Alai ingkon marpatik do hami di ngolu siganup ari, sian nasa gogonami, sian nasa rohanami, sian nasa ateatenami, tanda naung hujangkon hami haluaon sian asi ni rohaM. Ale Debata Jahowa, lehon pangantusion na imbaru di hami, so tung gabe so marpatik hami di ngolu siganup ari. Gariada ingkon marsitutu do hami mangulahonsa. Alai ndang gabe boban i molo huulahon hami. Alai tanda ni las ni rohanami do, ala naung malua hami sian parhatobanan ni dosa i. I ma Tuhan na naeng sihangoluhononnami marhite Minggu sadari on. Ingkon lam tutu situtu hami mangkaholongi Ho. Jala na sarupa dohot i mangkaholongi angka dongannami. I do bohi ni silang i martudutudu sada tu banua ginjang. Jala sada nari martudutudu di ngolu portibi on. Ingkon sisada ihot do silang na martudutudu tu ginjang dohot na mendatar i, asa silang goarna. Ai molo sirang na dua i, ndada silang goarna i. Alai hau na somal do i, na so marnidok di ngolu haporseaonnami. Itulah juga yang kami syukuri dan terjemahkan melalui Minggu Parheheon Sekolah Minggu pada hari ini. Meskipun gerejamu HKBP Rawamangun menggelar pesta ibadah parheheon ini melalui live streaming, tapi kami berdoa, cinta kasih kami kepada Tuhan dan cinta kasih kami kepada sesama tidak akan pernah surut dan berkurang, apalagi di tengah-tengah pandemi ini. Tetapi sebaliknya, meskipun gerak kami terbatasi, ibadah terbatasi, kami harus menjaga jarak. Tetapi kepada Tuhan kami tidak pernah menjaga jarak. Kepada sesama juga kami tidak pernah menjaga jarak. Bahkan sesama kami kiranya ada dalam hati kami masing-masing, dekat dengan jiwa kami. Dan kami pun dekat di hati sesama kami, di hati sanubari mereka yang paling mendalam. Secara khusus bagi anak-anak kami sekolah minggu yang mengikuti pembukaan parheheon dengan live streaming ini, Tuhan berkatilah anak-anak sekolah minggu kami, agar masa pandemi ini tidak mengurangi semangat juang mereka mengikuti ibadah-ibadah dengan online, agar mereka juga tidak berhenti membaca Alkitab, berdoa, bernyanyi, memuji Tuhan, terutama didampingi oleh ayah, ibu, opung, kakek di rumah, sekaligus kesempatan bagi orang tua juga menciptakan suasana yang jauh lebih dekat dan mesra dengan anak-anak mereka masing-masing. Ya Bapa di sorga, penuhilah rasa rindu dari anak-anak kami sekolah minggu di mana pun mereka berada, agar mereka tetap ceria, agar mereka tetap semangat, agar mereka tetap enjoy membaca firman Tuhan dalam keseharian hidup mereka. Berkati juga segenap pelayan di gereja Tuhan, khususnya yang membidangi koinonia, seksi sekolah minggu, pemerhati sekolah minggu, orang tua yang membuka hati untuk pengembangan sekolah minggu, khususnya kakak-kakak sekolah minggu. Kiranya senantiasa dibaharui motivasinya melayani sekolah minggu dari hati yang paling dalam. Mereka sekedar bukan mengajar, tetapi mereka mendidik, mengedukasi anak-anak. Dalam mengajar, tugas mereka mungkin hanya melakukan pengajaran. Tetapi sebagai guru yang mendidik, mereka memberikan edukasi, memberikan hati, memberikan jiwanya, agar guru-guru sekolah minggu di HKBP Rawamangun ini memandang anak-anak sekolah minggu juga bagian dari belahan jiwanya, sehingga dia merasa menjauhi Tuhan bila motivasinya tidak sepenuh hati melayani anak-anak Tuhan. Terima kasih, Bapa di sorga. Jadikanlah kami anak-anak Tuhan yang sungguh-sungguh memberi perhatian yang lebih kepada anak-anak kami, generasi masa depan di tengah gereja, bangsa, dan negara. Pasu-pasu ma nang ruas ni huriam di tonga-tonga ni bagas nasida be na mandohoti live streaming on. Asa las rohanasida, singkop nang denggan basa sipasahatonmu tu nasida. Ale Tuhan, huboan hami ma angka ruas ni huriam na tongon di bagasan parsahiton, Sintua Herias Hutabarat, Hotman Siagian, Riyadi Simanjuntak, Nyonya Sinaga boru Simangunsong, Sinton Simarmata, Jannes Manurung, Abigail Manurung, Nyonya Nelson Sormin Hutabarat, Nyonya Sinaga Simangunsong, Kristik Akhiri, Sintua P.H. Sitorus, R. Pasaribu, Nyonya Simanjuntak boru Situmorang, Berman Sinurat, Pandapotan Hutahaean, Mariati Panjaitan, Apriani Megawati Hutahaean, dohot sude tahe ruas ni huriam na tongon di bagasan pemulihan di tonga-tonga ni bagasna be. Ampehon ma Tuhan tanganmu na gok huaso i na lambok i, mangenet sahit i sian tonga-tonga ni pamatang nasida be. Jala sumuang las ni rohana di na hujou hami goar nasida di minggu na pinarbadiaonmon, hinsat dohot las ni rohanasida di tonga-tonga ni podoman nasida. Sai pasu-pasu ma nasida di ari na pinarbadiaonmon, manang di dia pe nasida dirawat dohot na di tonga-tonga ni bagas nasida be. Mauliate di Ho Tuhan, tangihon jalo oloi ma pangidoannami di bagasan goar ni Anakmu, Tuhan Jesus Kristus, Tuhannami. Amen. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di jolom. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami. Asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari, sesa ma dosanami, songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohiNa tu ho, jala asi ma rohaNa mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohiNa tu ho, jala dipasaorhon ma dameNa tu tondim. Hamuna angka damang dohot dainang hahaanggingku pinaribot, terutama anak-anak sekolah minggu yang sebagian mengikuti ibadah di sini dan live streaming, kami segenap parhalado menyampaikan selamat hari Minggu dan selamat parheheon sekolah minggu. Semoga Tuhan memberkati. Syalom.